ngarang pangthokhiba 35 suba Lok Sabha gi mikhalda aranba mawongda mafam kharada bot thadanakhibagi mami chawnga takibasi yamna laibak thibani thawong asina tungi mirol bo hatokna ba honarakpani haina manipur youth league mayol gi president asem prince na fongdorakli ngasi lamphelde laiba lupasi gi office ta pangthokhiba pawgi mifam amada wafamasi fongdokleduna prince na hai election matamda namfu safuda khulai paiduna violence chathatuna bot thada hanna ba honarakpa boot capture tawba mafam kharada proxy tawkiba bot thadana ba thoklakiba voter singi bot mangzaungna thadaramba amadi thadahankidaba asi aranba kangloni amadi tawheidaba thabak amani manipur gi puwarida amuba kali taisinbani manipur asi south east asia gi ani subo oina miyam gi mihutna lengakiba lamdam amani kumjali singamaga chamapan nifuni panda adal franchise tawduna ching amadi tampunduna amata oina miyam gi lengak semki adubu ngarangi miyoi khujo kharana thokan kiba thawongaduna malem gi miyam da iramdam asibu ikai firu khumankri haina su fongtoki Sikit kalau kita begini sikit naik saya. Look kerjani mana mana aku ini apa balai aku nama nak nak aku nama aku pun waktu kami nama amadi masih dalam aku kenal dalam macamni harus saya mereka saya sikit hamzage amusung mianga amuhana ambil tahu jadi mana mana apa balai aku nama thumma pun nama aku pun nama aku ini thawai jang pun nama katuk tu na aku pun nama macamni nak cari naik saya nomu di sung look kerjani bitu mianga singa Yundang musingna kaina riba lobong kuyung taluki usa masih cerita sudah itu masih mereka amu phone ngam photo kya ama photo ki usa masih kasenga koi ke no thara khunum kam oi masih masa se dai piong do ka masa amu ni taksera ni ha samai ro sai ku khamjage marmadru masih amu hana miamda asumba tongsa ro singse tawigenu tawrosu tawibusing aduna sendopiro amadi lebak miam di ul khamna masari voting rights do maduna lenga chabadu manba yamna ingta pacha ko khnaema unna no khna bada ko no khna minimum chami na chabadi masi khnae sa amuhana ho ka kham da badu khnaema oiragani mut khagani ha sa ko no mo kare nase